tinggal mengitik duduk ya kalau apalagi nama ulah akan pina bagus orangnya ya lah, tinggal duduk manis kiu kiu kayak itu selesai ya. Oh bukan kiu kiu nih mau cukur kok aja. Allahu Akbar. Bang Man tahu lah Bang Man kiu kiu tahu. Bila mau ikuti TikTok tahu tuh kiu kiu tahu. Nah, rancak kisah ni ulun membuliki di kalua acil sayur jelai. Jual sayur aja, sayur tuh apa hujungannya 1.000, 2.500. Oh, hujungannya sehari itu berasih laku 20.000, 30.000. Mayo ke mana? Nukar paket DT aja kada cukup. Hendak naik haji pulang maka kawa. Akhirnya orang ini gerundum di pasar kawa aja kali aja aku naik haji jar. Jasa ikong awam kawa tulak enggak kayak ini pencarian nukar gula jar cak hutang. Akhirnya kada lawas acil nih tadangar tahun itu jua pacang tulak haji. Bingung orang mendengar. Sekalinya napa? Allah mudahkan jalannya. Dengan jalan si acil ini dikawini oleh Pak Haji. Bujur. Pak Haji ini orang berduit, orang sugih. Rencana hendak tolak haji 2 laki bini, lawan bini terdahulu. Pas bini itu wafat, mati bini tadi. Tuntung menyeratus kawin wan acil tadi. Nah, ada acil nih kan balo. Nah. Apa ada jadi jar-jar Pak Haji mau capai sebagai hadiah perkawinan kita. Nah, pian ulun bawa tulak haji acil sayur asana takacut acil. Nah itu mentuhan memudahkan jalannya apa? Langsung tulak tahun itu juga. Dasar jatahnya sampai ke sana sudah. Mendasar pian ditakdirkan kada bahaji. Esok wukuf nah di Arafah. Ada nang parah lagi subuh dah hari 9 dah. Imbah tang hari orang mulai wukuf nih, imbah duhur mulai wukuf di Arafah. Subuh tangkap polisi. Dioper polisi ke Bahrah. Bahrah itu pian 4 jam dari Mekah. Itu mun sudah dibuat ke Bahrah situ itu kira-kira blacklist bib lah. Bisa 10 tahun kada awal lagi masuk Saudi. Tangkap orang. Subuh tangkap orang. Imbah tengah hari wukuf, dasar jatahnya kada bahaji. Napa? Sudah di Makkah, tau apa lagi nang? Kada tak ke Makkah ini Bapak. Udah di Makkah, sedikit lagi pacang bahaji. Pian jaga sampat umpat wukuf tuh 5 menit gen, 1 menit gen, sampat wukuf haji dengarannya. Imbah tuntung wukuf tangkap kurang marah lagi. Haji sudah, nang lainnya bayari pakai dam. Apanya? Kawa, ento. Nya nang kada kawan nih wukuf nih Bang. Wukuf nih nang garing ya anggot orang, nang setrok ya bawa orang. Ada nambah helikopter orang bawa rajen, ada nambah ambulan. Ada kawan ulun piannya masuk ke Arafah. Pintar banget kelakuannya. Ambulan diteleponnya. Kawan ya aku kada kau masuk ke Arafahnya jadi jago polisi. Kada kawajar dilarang polisi aku masuk karena tasrih kuning kada lengkap. Tapi nya hendak bahaji di Pak sudah niat haji jarnya kok. Hadang aja kawan ku mau ambil pakai ambulan. Ngok ambulan datang. Kemana aja polisi? Jemput orang sakit Pak aja. Bebuatnya di ambulan kisah garing kayak itu juga. Sampai jam ke Padang Arafah. Ada jangan kelakuan kayak itu. Macam-macam lih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi syarrafa hadzal alam bimaulidin nabi sayyidina Muhammadin sayyidi waladi Adam. Wassalatu wassalamu ala سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد سيد العرب والعجم وعلى آله وصحبه ينابيع العلوم والحكم.
Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli saddid lisani wahdi qalbi bijahil nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak berhadir di atas panggung ini. Mudah-mudahan barakat bubuhan habaib dan syaraif Allah Ta'ala menjadikan hidup kita barataan penuh dengan keberkahan serta diselamatkan dunia sampai akhirat, tapi dengan modal mencintai kepada mereka. Nah, karena disebutkan hubbu alil baiti fardun indana, hubbu alil baiti fardun indana wa bihadzal hubbi la nakhshal mihan wa bihadzal hubbi la nakhshal mihan. Allah Allah inna fil billaban inna fil jannati nahran min laban li aliyin wa husainin wa hasan li aliyin wa husainin wa hasan. Hubbu alil baiti fardun indana, mencintai kepada keluarga Nabi hukumnya fardu menurut syariat kita nih. Wa bihadzal hubbi la nakhshal mihan, dengan ini cinta kita tidak akan pernah takut dengan ujian apapun. Dengan cinta yang kita andalkan ini, cinta kita kepada anak cucu Nabi ini, kita tidak akan pernah takut dengan ujian apapun. Setiap orang yang cintanya kuat dengan anak cucu Nabi, pasti Allah perhatikan, pasti Rasulullah memperhatikan. Dan itu sudah banyak terjadi pada kejadian zaman-zaman dahulu sebagai pelajaran kita. Satu contoh yang ingin ulun angkat, dulu Insinyur Soekarno pernah mengalami kesusahan. Permasalahan ini benar diselesaikan oleh presiden kita. Lalu kemana presiden ini bercurhat? Ternyata pilihan Insinyur Soekarno datang ke tempatnya Al-Arif Billah Sayyidil Habib Alwi bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad. Habib Alwi kan di Bogor waktu itu. Soekarno istananya ada di Bogor zaman itu. Curhatlah beliau, masalahnya ini beb, kayak apa jalan keluarnya beb. Akhirnya diberikan jalan oleh Habib Alwi. Wah ini, wahai Pak Presiden, gampang jalan keluarnya, tinggal pian gawi nangka ini selesai. Akhirnya digawi oleh Pak Presiden kita. Alhamdulillah lepas Insinyur Soekarno dari masalah tersebut. Maka beliau pun mengucapkan terima kasih kepada Habib Alwi, lalu menjemput Habib Alwi ke rumah beliau, dibawa ke istana. Oh ya Habib Alwi, karena pian membantu mengeluarkan ulun dari masalah, maka ulun hari ini terima kasih lawan pian. Tanda terima kasih ulun, pian sambat aja hendak apa? Hendak duit, hendak rumah mewah, hendak mobil mewah, fasilitas serba ada, kami siapkan. Apa jawaban Habib Alwi? Wahai Pak Presiden yang mulia, cuma satu permintaan saya. Kalau Anda perlu dengan saya, jangan Anda panggil saya ke istana lagi. Antarkan saya pulang sekarang juga. Itu jawaban Habib Alwi. Itu tatawari sidin Pak. Jakarta tawari ulun lain. Apa Guru Yanur pekahandak? Ndak rumah mewah, inggih jarulun. Mobil mewah, inggih. Duit berapa M? Terserah pian. Isinya kajua, Jakarta tawari ulun nembungol nih.
Tapi tatawari Habib Alwi orangnya zuhud dengan dunia, akhirnya beliau mengatakan satu permintaan saya, jangan panggil saya ke istana lagi. Kalau pian perlu dengan ulun, pian datangi ulun, bukan ulun nanti panggil ke istana. Nah kayak itu. Apa yang kita syahid dari kisah itu tadi? Soekarno dekat dengan habaib. Soekarno memiliki cinta yang kuat dengan habaib. Akhirnya apa? Permasalahan yang begitu sulit Allah mudahkan jalan keluarnya. Bahwa bihadzal hubbi la nakhsyal mihan. Kada pacang takutan kayak itu orang nan cinta dengan para habaib. Kullu man kana muhibban lahumu, kullu man kana muhibban lahumu yadkhulul jannata min ghairi hazan, yadkhulul jannata min ghairi hazan. Allah Allah inna fil min laban, inna fil jannati nahran لعلي وحسن لعلي كل من كان محبا لهم. Semua orang yang cinta kepada anak cucu Nabi yadkhulul jannata min ghairi hazan, ia akan masuk surga tanpa ada kegalauan sedikit pun. Mudahan cinta kita kuat dengan para habaib, mudahan kita masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama serta hadirin hadirat sekalian yang ulun muliakan, mudah-mudahan barakat acara hari ini kita dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari majelis ini melainkan berataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Bulan Maulid sudah kita maklum, pasti banyak orang beracaraan. Bulan Maulid sudah kita maklum, di mana-mana para dai mubaligh menyampaikan bagaimana cerita-cerita Maulid, cerita Nabi Muhammad dan lain-lain sebagainya. Maka kita pun hari ini kadang mau ketinggalan. Kita sedikit-sedikit juga mendengarkan bagaimana cerita kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, wa kana waqtu maulidi sayyidil kaunain min asy-syuhuri syahr Rabi'il awwali wa min al-ayyami yawm al-itsnain wa mawdi'u wiladatihi wa qabrihi bil haramain. Waktu maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata beliau, yaitu dipilihkan oleh Allah bulan Rabiul Awal. Kenapa Allah memilihkan bulan Rabiul Awal? Supaya jangan ada kesan, kata Sayyid Muhammad Al-Maliki, supaya jangan ada kesan kelahiran Nabi itu kemuliaannya nebeng dengan yang lain. Misal, kan kita mengenal Ramadan itu bulan mulia. Misalnya tanggal 17 Ramadan atau misalnya tanggal berapa, tapi bulan Ramadan kita sudah mengenal Ramadan ini bulan agung, bulan mulia, afdhalus syuhur, paling afdalnya bulan dari semuaan bulan. Seandainya Nabi lahir di bulan Ramadan, mungkin ada nambah pandir, nyata aja mulia di Ramadan pang lahir, mungkin bisa jadi. Atau misalnya Nabi lahir di hari Arafah. Hari Arafah itu kan mulia, sudah mulai dahulu mulia. Andai Nabi lahir di hari Arafah, mungkin ada nama pandir, nyata aja mulia pas di hari Arafah pang lahirnya. Tapi Allah tidak menginginkan itu untuk kekasihnya. Allah pilihkan pada bulan yang tidak pernah terjadi ada apa-apa di dalamnya. Allah pilihkan ternyata Rabiul Awal menjadi posisi tempat waktu lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kemuliaan Nabi itu kada dan nebeng di yang lain-lainnya. Bahkan kebalikannya, semuaan sesuatu yang berhubungan dengan Nabi Muhammad pasti jadi mulia. Pasti jadi mulia. Kenapa habaib dan syaraib dimuliakan? Karena mengalir dalam darah daging beliau, darah daging Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kenapa kita berataan ini menjadi umat yang paling mulia? Karena nabi kita yakunu khairal anbiya'i wa ummatuhu khairal umam. Karena nabi kita nabi paling mulia, sehingga kita pun jadi umat yang paling mulia dari semua umat. Kenapa kita maka mulia? Karena nabi. Jika kada nabi kada ada mulia kita nih. Kenapa orang alim maka dihormati? Nabi menyuruh menghormati. Akrimul ulama, kata Nabi, muliakanlah orang-orang alim. Fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Karena mereka itu menjadi lampu di dunia, penerang di akhirat, penyelamat di akhirat. Kenapa ulama dimuliakan? Karena mereka membawa warisan Nabi Muhammad, sehingga Nabi Muhammad pun memerintahkan memuliakannya. Orang mulia karena berkat Nabi Muhammad. Semuaan, sesuatu apapun, mau hidup mau mati, bila berkaitan lawan Nabi Muhammad pasti jadi mulia. Coba kita bayangkan sebatang pohon korma yang dulu dijajak Nabi waktu mahutbah, kayak apa mulianya ini? Sampai-sampai kemuliaan inya diberikan Allah kuasa untuk mengungkapkan rasa bahagia dan sedihnya saat ia berpisah dengan Nabi Muhammad. Pas Nabi diulahkan mimbar oleh sahabat, Nabi kadang jajak lagi batang korma itu, alih orang ke pinggir, nangis behimat batang korma tadi. Sautuhu ka sautil isyar. Sautul isyar. Isyar itu dalam kamus artinya onta nang lagi batianan. Onta batianan tuh nyaring suaranya, saking nyaringnya tuh. Bilanya baku ciak, liwar nyaringnya. Nangis batang korma tadi karena kada dijajak Nabi lagi. Batang korma tuh benda mati loh biar. Matinya, jakanya tumbuh kan masih hidup. Ini sudah ditabang, mati dah. Dijajak Nabi, ampeh Nabi menjajak, cemburunya. Kenapa aku nih kada dijajak Nabi lagi? Timbul mimbar nahanyar hana dijajak. Aku nih tersisihkan. Tersisih dapatnya nahanyar. Kiu kiu. Cukurukuk. Kiu kiu. Tasisih yo, nangis inya mengungkapkan rasa sedihnya. Sebatang korma nang mati diberikan Allah kemampuan untuk mengungkapkan kesedihannya saat berpisah dengan Nabi Muhammad. Kada dipakai Nabi lagi, nangis inya. Untung Nabi mengasihani. Jangan Nabi beranai, kam beranai. Untung Nabi mengasihani. Jaka Nabi kada mengasihani jar, sampai hari ini, sampai kiamat batang korma itu nangis. Coba bayangkan pian, benda mati bisa merasakan betapa nyamannya di dekat Nabi Muhammad, betapa mulianya dekat dengan Nabi Muhammad, betapa mulianya ada hubungan spesial dengan Nabi Muhammad. Nah maka bersyukurlah kita jadi umat Nabi Muhammad, ada hubungan spesial. Kita dimuliakan karena sebab Nabi Muhammad. Rabiul Awal dimuliakan orang karena di situ tempat dan waktu lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa minal ayyami yaumal itsnain, hari yang dipilihkan Allah adalah hari Senin. Kalau Jumat itu memang Jumat mulia terdahulu sudah. Jumat mulia terdahulu sambatannya, karena di Jumat itu Allah menciptakan Nabi Adam, karena Allah akan maulahkan kiamat terjadi di Jumat. Banyak di Jumat berataan, tapi Allah ingin membuatkan hari kelahiran nabinya dengan hari yang spesial, dipilihkan hari Senin. Dan kalau kita cek dalam sejarah, ternyata peristiwa-peristiwa besar yang terjadi pada diri Nabi Muhammad itu kejadiannya mun kada malam Senin, hari Senin. Nabi dilantik jadi Rasul malam Senin, Isra Mi'raj malam Senin, hijrah Senin, lahir Senin, wafat Senin, turun ayat itu al-yawma akmaltu lakum dinakum itu hari Senin. Dalam Anwarul Muhammadiyah tuh rasanya jelas ulun kada tapi ingat berpebuting nah hari Senin tuh. Cuma nang ulun sambati tadi tuh rasanya nyesalah berilaan. Kada tamu tolaah Bang. Ada kitabnya di mobil cuma kada terbuka. Oh ndak guring aja di mobil gawian. Nyaman Bang, ngadem dalam mobil. Di luar panas. Panas. Untung kipas angin ba ambun nah. Jakat tidak tapaloh liir kawan. Dikit tapaloh nah titikan nah dan sampai kabuana. Merasa benar.
binian nih Pak nyuruh berdiri, nyuruh berduduk aja tadi. Mau tuan guru diatur-atur kayak itu. Udah boleh kayak itu tau ah. Entah sarah guru aja, guru nak berdiri gak berduduk atau sarah ya bujur kada boleh matur tuan guru tuh udah boleh. Ada nang sarik nek setempat lagi ampi hai di 2 kali tak balik sadang ya ampe anu kah jadi satu tak ke situ kah langsung di los ke situ kah atau apa ini berapa biasanya meterannya di sini nek 900 kah rumah ulun 3.500 ulun anda agak bener ya. Ada bataha lagi 3.500 tupian apakah dicocok ada apa kureheng aja mesin cuci kulkas AC mendiga 4 biji kada apa-apa tapi imbay mesin anu sound system hidup di rumah ada apa-apa ngesan mau olah kopi itu nah 2000 watt gitu mau ada bisa ada aja bisa ada bisa aja mau olah kopi bapak mau olah kopi sorangan baik orang mau olahkan tinggal mengitik duduk ya kalau apalagi nama olahkan pina bagus orangnya ya lah tinggal duduk manis kiu-kiu kayak itu selesai ya oh bukan kiu-kiu nih mau cukur rokok aja Allahu Akbar. Bang Man tahu lah Bang Man kiu-kiu tahu. Bila mau ikuti TikTok tahu tuh kiu-kiu tahu. Berarti pian TikTok lah guru kada, ulun ada bisi TikTok. Ada bisi IG kada ada, Facebook kada ada, TikTok kada ada. YouTube gin ada juga bisi. Bukannya ini beneran jalan akan lain YouTube ulun juga. Padahal orang makan duit YouTube Rp1 ada suah makan duit YouTube ulun. Nyaman naili jar guru Yanur tuh jar ndak tulak haji jar apa jar duit YouTube dimakan jar dalam hatiku aku berusaha kita ada mau makan duit YouTube bejuran ulun kadang-kadang berjualan batu ulun nih bukan pembatuan juga tahu kiu bukan nyerita ada pembatuan lalu error aja utak maksudnya tuh jual batu kayak itu nah kadang nukar ulun 6,5 juta sebiji ulun jual 15 juta kayak itu mau guru aja banyaknya berujung orang hakun kenapa itu kadang orang menangkap di tangan ulun kalau bosnya guru jadi tangan pian jar berapa itu jar anu julun salawe madahkan kawal aja kurang kawal 20 jadi guru aja dah anu karena 5 juta aja Papa orang mau ambil berkat ya lah tuh ya Allah ya Rasulullah. Nah ini hanya ulun mencek nanti tangan kiri ini nanti tangan kiri ini tadi ulun mencek julun apa isinya ini guru aja bila pian bawa usaha lakas banget sugih julun usahanya apa jual emas jar bujuran pian biar bermodal sedikit jarnya bila berjual emas lakas dagangan tuh maju nih ini barangnya nah. Tapi bila pian kawanakan jalawan wasi kawa pian tuh laju lagi antar pulau usahanya kan kayak itu jadi ulun harga gue dulu ngene kadang jual dulu hijau nih sa anu madahkan 200 juta madahkan bener ya menawarkan ayo betul tawaran kita itu kisah nyata nih Habib Abdurrahman jual batu aja juga nyebuan Habib ini banyak pembatuan juga nah cuman orang jual batu tuh ya hati harus kayak batu juga lambat payunya
lambat payunya sabar dulu kan maha hadang karena bila anu ada payu coba sekali payu tuh tahan 2-3 bulan gitu tah. Ya Allah ya Rasulullah nyaman jar naik haji jar anu di YouTube ditagok jar karena naik haji itu jar ongkosnya jar 250 juta. Dalam hatiku ikam gak tahu aku bayar berapa, aku 40 juta aja biar naik haji. Nukar tiket bolak balik ya dah di sana aku ada bayar lagi belanja orang makan wara nyuap saurang nyamannya aku di sana ada dena apa deh. Ayo ada apa ya han lah ya pemuntungan mana tadi ya kisahnya ya hari Senin tadi lah, hari Senin tadi kisahnya. Jadi hari Senin itu pada hak Nabi Muhammad menempati hari Jumat pada hak umatnya Nabi Muhammad. Jadi Senin hari spesial untuk Nabi, Jumat hari spesial untuk umatnya Nabi. Eta. Wa maudhi'u wiladatihi wa qabrihi bil haramain, tempat lahirnya Nabi dan kuburnya Nabi ada di 2 tanah haram. Lahirnya di Makkah, kubur Nabi ada di Madinah, makom Nabi ada di Madinah. Nabi bepadah di mana aku menghembuskan napas terakhir, di situ aku dimakomkan. Ternyata saat itu gilir Sayyidah Aisyah, di hujrahnya Sayyidah Aisyah dimakomkanlah baginda Nabi. Yang kemudian makom itu disusul oleh Khalifah Abu Bakar Siddiq, mundur dikit, kemudian mundur dikit lagi Khalifah Umar Ibnul Khattab, masih ada kosong di situ sebuting wadah. Nah, sebuting wadah itu gasan siapa ya? Sebuting itulah karena akan menjadi makom Nabi Isa bin Maryam. Karena Nabi Isa turun habis melaksanakan tugas membunuh babi. Itu tugas Nabi Isa kena. Jadi babi itu matian beritaan kena mati isidin. Pian suahlan dengar sejarah babi itu kayak apa? Ada labuhan pondokan suah terdapat ya sejarah babi. Awal-awal babi diciptakan Pak. Ulun nih kada suah juta tamu cuma suah dengar. Ano orang alim babacaan. Jadi zaman Nabi Nuh itu jar sidin suah dengar lah pian menakuni ulun kitabnya ulun udah tahu lah. Katakan pengen aja timbul mau hujan. Lalu jar dari gajah akhirnya keluar itu ujar dari gajah keluar itu si baboy tadi. Nah maka baboy inilah yang bertugas memakani tahi-tahi yang ada di kapal nginto. Nah pernah ulun dengar kisahnya kayak itu? Tahu Habib pernah ketemu Habib? Belum pernah ya. Ulun pernah mendengar juga tetamu teksnya belum pernah. Tapi mendengar suah di situ ujar asalnya babi. Tapi pian hakun mencari bagus Tapi menurut ulun kada penting juga mencari apa mencari asal usul babi gesan apa? Gesan apa? Kada ada guna juga. Babi itu datunya siapa? Maaf. Apa pentingnya mencari datunya babi? Nah, ada kisahnya kayak itu. Jadi Nabi Isa kan kita datang memati babi, menghancurkan salib, kemudian Nabi Isa membunuh Dajjal. Kemudian zaman itu pula ada makhluk yang bengis namanya Ya'jud dan Ma'jud, tapi itu kada kau dibunuh, itu cuma dengan doa. Kemudian Allah kirimkan sejenis hama atau ulat yang membuat mereka langsung mati. Itu Ya'jud dan Ma'jud. Nah karena Nabi Isa itu terus hidup sampai karena beliau wafat, lalu jar dimakamkan karena di parak baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jakanya ulun tulah jadi raja di sana, berpikir ulun hendak berkubur tatai Nabi Muhammad. Jaka ulun jadi raja, tapi kan Allah kada hendak maulah geretek hati itu ada. Allah memang menyediakan ini untuk Nabi Isa, kada mau apa nggak raja-raja di situ.
Nah ajakannya ulun hendak kayak bang bergeritik hati cuman kan kawa aja sudah jatah Nabi Isa di situ kawa bekajal lagi kaplingan Nabi Isa dah kawa lagi awang kapling situ. Ya Allah, jadi dipilihkan lahir Nabi di Makkah, wafat Nabi makomnya ada di Madinah. Mudahan nang belum ke Makkah Madinah lakas tulakan. Ya jerulun bilanya dasar ada jalannya pian ke Makkah Madinah gampang bana. Nang rancak kisah ni ulun membuliki di kalua acil sayur jelai. Jual sayur aja, sayur tuh apa hujungannya 1.000, 2.500. Hujungannya sehari itu berasih laku 20.000, 30.000. Mayo ke mana? Nokar paket data aja kada cukup. Hendak naik haji pulang maka kawa. Akhirnya orang ini gerundum di pasar. Kawa aja kali aja aku naik haji jar. Jasa ikong awam. Kawa tulak. Enggak kayak ini pencarian nukar gula jar cak hutang. Akhirnya kada lawas acil nih tadangar tahun itu jua pacang tulak haji. Bingung orang mendengar. Sekalinya napa? Allah mudahkan jalannya. Dengan jalan si acil ini dikawini oleh Pak Haji. Bujur. Pak Haji ini orang berduit, orang sugih. Rencana hendak tolak haji 2 laki bini, lawan bini terdahulu. Pas bini itu wafat, mati bini tadi. Tuntung menyaratos kawin wan acil tadi. Nah, ada acil nih kan balo. Nah. Apa ada jadi jar-jar Pak Haji mau ucapi sebagai hadiah perkawinan kita. Nah, pian ulun bawa tulak haji acil sayur asana takacut acil. Nah itu mentuhan memudahkan jalannya apa? Langsung tulak tahun itu juga dasar jatahnya sampai ke sana sudah. Mendasar pian ditakdirkan kada bahaji. Esok wukuf nah di Arafah. Ada nang parah lagi subuh dah hari 9 dah. Imbah tang hari orang mulai wukuf nih, imbah duhur mulai wukuf di Arafah. Subuh tangkap polisi. Dioper polisi ke Bahrah. Bahrah itu pian 4 jam dari Mekah. Itu mun sudah dibuat ke Bahrah situ itu kira-kira blacklist lah. Bisa 10 tahun kada awal lagi masuk Saudi. Tangkap orang. Subuh tangkap orang. Imbah tengah hari wukuf, dasar jatahnya kada bahaji. Napa? Sudah di Makkah, tau apa lagi nang kada tak ke Makkah ini Bapak. Udah di Makkah, sedikit lagi pacang bahaji. Pian jaga sampat 4 wukuf tuh 5 menit gen. 1 menit gen, sampat wukuf haji dengarannya. Imbah tuntung wukuf tangkap kurang marah lagi. Haji sudah, nang lainnya bayari pakai dam. Apanya? Kawa, ento. Nya nang kada kawan nih wukuf ngene, Bang. Wukuf nih nang garing ya anggot orang, nang setrok ya bawa orang. Ada nambah helikopter, orang bawa rajen, ada nambah ambulan. Ada kawan ulun piannya masuk ke Arafah. Pintar banget kelakuannya. Ambulan di teleponnya. Kawan ya aku kada kau masuk ke Arafah nah jadi jaga polisi. Kada kawajar dilarang polisi aku masuk karena tasrih kuning kada lengkap. Tapi nya hendak bahaji di mapa sudah niat haji jarnya angkok. Hadang aja kawan aku mau ambil pakai ambulan. Ngok ambulan datang. Kemana aja polisi? Jemput orang sakit Pak jar. Bebuatnya di ambulan kisah garing kayak itu juga. Sampai jam ke Padang Arafah. Ada jangan kelakuan kayak itu macam-macam leh. Ada wae mun bahari kada ada pang polisi wah ini kan polisi betul orang penjagaan ketat macam-macam mun kada nang lengkap pian anunya tasrehnya barcode-nya tuh nang kada nang asli bujur habis dinta pihan gilah jangan leh 76 panjang juga sakok 7 lawas panjang pulang sedikit gini. Jadi makom Nabi ada di kota Madinah Al-Munawwarah. Wa qad warada annahu sallallahu alaihi wasallam wulida makhtunan makhulan maqtu'as surrah. Sungguh mendatang riwayat bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam wulida makhtunan dilahirkan dalam keadaan sudah dikhitan, sudah disunat Nabi kita. Berasih dah. Lalakian ini kada kawa kada bersunat. Apa hendak ada bersunat karena najisnya ada tarus tahi palat tuh ada tarus mun pian hendak ada bersunat kawai
Tapi bila hendak sembahyang bilak barasih, buangi tahi palatnya kuboy barasih sembahyang. Karena hendak sembahyang pulang, hendak berwudu bilak pulang barasih. Uyuh kada bilak membilak tuh uyuh kada. Uyuh bilak membilak, nah supaya kada lapah membilak tatak sakakali sintak. Kayak itu. Jadi kada lapah lagi membilak-bilak. Jangan lalakian hendak membilak nang tahi palat nang itu besuh bekameh aja lakian ini banyak nang kada besuh nang kada tapi tahu di ilmu pang lah mung kita nang kakak ini kan sabar kada besuh serbungol bener gawian hari-hari turak bangulit tibul bekameh do besuh apa haberen ini narancak kada besuh nih lalakian nang buta agama. Takana bila kebelet turun pada mobil cor ban mobil di kamihe jaka mobil tuh bemuntong bemamai mungol banget ja mobil aku sudah membawa lapah-lapah inya mengamihi aku pulang. Coba banyak ada pian melihat sopir nang mengamihi ban mobil tuh banyak bener menyumpah mobil kayak apa hendak beberkat usaha ban di kamihi. Ada juga nambah kami itu di aspal tengah malam betulisan nah di aspal tuh betulisan apakah panjang umur kuat iman berneha betulisan di aspal nah pakai banyak kami kurang gawian ada na dinding orang di kami mereka pemadam gitu cur ada nang kalakuan kayak itu pak kami tontong pak kami bebasuh lah ada langsung cop buat kayak apa. Ada juga nang kisah bebasuh tapi kada langis. Ada juga orang malangis itu kan istibro diurut kayak itu nah diurut maniiskan banyunya nya kada kepalanya dijentik siapa malah jari nang bebasuh pakameh kepalanya dijentik itu biar behimat biar menjentik tatap kada langis nah tek menjentik sampai habang kepala si utuh longor tuh lakian bisa kayak tak kadeda liba biniannya tak kadeda lakian ada na bejantik tuh tahu lah bian ulun nila laki tahu cuman na rancak bejantik tuh kakanakan nantu hagin sapaleh ada nang kada bisa belajar pikir kayak itu tak bejantik aduh gampang kan 10 kali biar menjantik tatap kada tiis banyunya tetap ada di situ aneh bener. Jadi Nabi dilahirkan sudah bersunat sudah Nabi kita, masya Allah. Makhulan sudah diberi sifat mata, becalak mata. Nabi kita dilahirkan sudah ada koholnya di mata sidin. Padahal mata Nabi itu sudah galak bagus mata Nabi. Nam putihnya nih bersih, nah hirangnya nih bersih, nyarak, becalak mata pulang. Tambah nyarak lagi, masya Allah. Sehingga Nabi kemana-mana selalu membawa 5 siwak, minyak wangi, sisir, caramin, celak mata. 5 benda yang selalu dibawa oleh Nabi. Nabi itu bercelak mata sih. Nah kalau kita hendak bercelak mata di caramin ini muha dulu lah. Nya kada bertaan lalakian tuh pas bercelak mata. Nya ada nak kada pas manusia ini bercelak mata. Bayu pakai celak mata bukahan orang. Atau jurang muhamu kayak gendrowo jurang berarti nangka itu jangan bercelak mata maulah orang maulah orang abut jangan. Tapi bila nyajar orang bertambah bunga saja naik sari kamu tuh bila bercelak mata nah bagus tuh bercelak mata berarti innallaha jamilun yuhibbul jamal Tuhan tuh katujuna elo-elo. Kemudian Nabi Magdu'as surrah sudah dipotong tangkai pusatnya. Waktu lahir sudah bersih. Kalau kita bang beberapa bulan masih coba jaga bidan kada nata sampai wah ini panjang tali pusat baluran gitu mah pemurok salawar ada kau bersalawar handap lagi anak habis keluar tali pusat kelihatan untung bidan manatak ditatak di kaluwa tuh bahari orang manatak bacaannya inna anzalna. Jadi bila sampai kalimat tanazzalul wa ma adraka ma lailatul qadri khairum min alfi syahr. Nangar pisah tuh langsung tatak bidan tes memisah aja bidan antara tangkai pusat lawan ampunnya, memisah nang uriyah, tubaniyah, tambuniyah, camariyah itu nanti dipisah oleh bidan. Tuh bidan kalwa pak kada tahu bidan martapurane
bidan kalwa kaitnya mana tak tangkai pusat batu dibuat lalu kena dipatah oleh bapak kita, abah kita. Ada nabi udah bersih, kada ada lagi nang beberubuyan kayak kita tuh, ada bersih nabi lahir. Tawallat dzalika li syarafihi indallahi aidil qudrah. Semuaan ini Allah yang memberikan, menampakkan kekuasaannya karena kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tampakkan kekuasaannya melahirkan seseorang yang berbeda dengan orang lain lahirnya. Dah disunat, sudah dicalak matai, sudah dipotong tangkai pusatnya, diulahkan jalan keluarnya beda dengan kita. Nabi itu keluar di fauqal farji wa tahtas surrati, di atas kemaluan, di bawah pusat. Disitulah tempat Nabi lahir. Dibikinkan lubang, keluar Nabi, langsung lubang itu tertutup otomatis dan tidak ada bekas sedikit pun di tubuhnya Sayyidah Aminah. Kalau kita kan kada, kita tuh di mana banyu masuk di situ keluar. Itu kita. Di mana bawa banyunya masuk. Nah, di mana banyu tuh masuk situ kita keluar belum? Yalah, ada nang lahir jalan hidung lah. Ada karena banyunya masuk ada di hidung. Jika banyunya masuk di hidung kira-kira bisa ya lahir di hidung. Nah. Apa yo jar pertanyaan, bila masuk banyu keluar manusia? Apa ya masuk banyu keluar manusia? Apa ya ada yang bisa jawab? Bila masuk banyu keluar manusia apa ya? Kapal pecah tengah laut karena banyu masuk pas manusianya turunan pada kapal. Tuh kemana utak? Tahuan barang. Pikiran tuh ada jauh lelo. Wa ma'a buruzihi ila hadzal alami dhahara minal ajaib. Besertaan dengan lahirnya Nabi ke alam ini nampaklah keajaiban-keajaiban macam-macam. Waktu lahirnya Nabi dipenuhi dengan keajaiban, nah kayak tangkai pusat batatak sudah disunat, sudah disifat mata, tambah lagi banyak keajaiban lain. Nang kayak bikhumudi nari Faris, dengan padamnya api yang ada di negeri Persia, sesembahan orang Majusi. Terkejut orang Majusi, Tuhan mati hari itu. Mana aja buahnya Tuhan maka dada nih. Mbah itu burung-burung, binatang-binatang bepandiran dengan bahasa nang kawa dipaham oleh manusia. Itu kan aneh ngarannya. Binatang berucap qad wulidan nabiyul muntadhar. Sungguh dilahirkan nabi yang ditunggu-tunggu. Banyak lagi keajaiban-keajaiban yang lain. Seperti berhala-berhala rabahan, istana orang kafir beguyangan. Nah, itu kan keajaibannya. Besertaan dengan lahirnya nabi tersebut nampak berbagai macam keajaiban. Langit hibah lawan cahaya kan. Arash bergoyang jarilal maulid diba fahtazzal arsyu taraban wastibsyaran. Arash itu bergoyang karena gembira. Wazdadal kursiyyu haibatan wa waqaran. Kursi bertambah haibahnya. Wamtala'atis samawati anwaran. Langit dipenuhi dengan cahaya. Wadajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wa istighfaran. Malaikat gemuruh memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu keajaiban malam lahirnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keajaiban-keajaiban ini menampakkan apa? Ma yadullu ala annahu asyraful makhluqina wa afdalul habaib. Kejadian yang ajaib-ajaib tersebut menunjukkan bahwa orang yang dilahirkan ini asyraful makhluqin, semulia-mulia makhluk yang diciptakan oleh Allah. Wa afdalul habaib, seutama-utama orang yang dicintai oleh Allah. Banyak hamba-hamba yang dicintai oleh Allah, tapi tidak ada yang melebihi daripada Nabi Muhammad SAW. Pokoknya nomor satu yang paling dicintai, yang paling tercinta adalah Nabi kita Muhammad SAW.
Seafdal semulia-mulia makhluk ciptaan Allah adalah Nabi Muhammad yang tidak ada kurang sedikit pun, sempurna di atas sempurna. Boleh jenis beliau sama seperti kita manusia, akan tetapi ada beda. Muhammadun basyarun walaysa kal basyari bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu memang manusia, kada sama tapi lawan manusia nang lain. Ibarat babatuan Nabi batu yakut, manusia nang lain batu kerikil. Batu kerikil sabiji kada berharga nih nah, ada orang hendak nyumput ngena dada harganya dada. Coba jaga yakut banda di tanah nih, ambil lurang larang berharganya. Kerikil nih mau berharga lamun satrak 2 juta aja tuh harganya, berapa ribu biji. Tapi batu yakut sebiji ditaburi berlian di sampingnya bisa menukar batu kerikil 25 truk. Kalau 1 truk 2 juta, 25 truk berarti 50 juta. Itulah beda. Boleh sama pada batu tapi harga berbeda. Boleh sama pada manusia tapi jauh berbeda kemuliaannya dan keistimewaannya. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cukup ini ulun sampaikan. Minta ridho, minta halal, minta maaf kalau ada kekurangan dan kekhilafan. Barakat acara hari ini mudahan nang hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul barataan hajat, nang mana lagi garing lakas ampe, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum beranak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya Pak Asian. Mudahan kita hidup berataan berberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, terkumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bijahin Nabi wa ahli baitih wa bi barakati hadzal barnamij ya arhamar rahimin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin wa lafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.